Wait. Hatod sa inyo kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras sa taon kan Hubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Hubileo. Kaiba si Johnny Balieran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Po ang programang Lakaw Maghiras. Biniyayaan kita, biniyayaan kita. Tao kan mga inaagihan niya tong ining mga pagbalo, mas lalo tang pagkusugo ng paglaom, ta mas magayon ang mangyayari. Oy, kamusta? Marina, pagkahapon po sa Satoy Agabus Magatugang. Welcome po sa panibagong edition po kaining programang Lakaw Maghiras taoning Hubileo. Asin ako po si Johnny Matthew Balieran with my partner, Monsignor Crispin Bernarte, ang celebrar pasadakan sa iyang kumpleanyo. Hello, Mons Chris. Hello sa imo partner Jen. Hello sa kabusnyato na mga taga-subaybay. Tama ka dyan. So, nagurang na naman kita. Alaga diyan, nagdadanay na naghihiras. Yes, opo. Looking young man po giraray po, Mons Chris. Okay, so mag-ingat-ingat po kita, dara po kita ng payong, pamandong o ano pa para makalikay po kita sa ano man na helang, dahilan ta araw kay ni kay Ate Jan, isiri po na naman. Para po igwa kaya kita ng tropical depression aramil po Mons Chris, and ang ano po kay di nasa east of Virac Catanduanes, kaya ang Bicol region saro po talaga sa makaka-experience ng mga pag-uuran, lalo na po sa aga, kaya pirmi po kita mag-ingat, pagiromdom po kaining programang Lakaw Maghiras para padagos kita Mons Chris na makapaghiras, ingatan taang sa tuyang salud. Maka dyan, partner Jen. As hindi mawaraning paglao sa tao kay mga anong ini mga pagbalo, mga kadipisilan, yaon pirmihan sa tong paglaon, taday kita pinapabayaan kan sa tong kagurang natin. Opo. Kaya naman, pwede po mag-text sa 0938-891-5475, and of course, live man po kita ngunyan sa tuyong Facebook page, ang DZGB News Online sa YouTube channel, DZGB Legazpi, and sa tuyang YouTube live app, DZGB Legazpi. Kaya naman, dakot po kita ning paagi para makapag-heras, asin makapag-participar po kita sa tuyang programa. Anyway po, Mons Chris, si Rev Dibs daw po, medyo kaiba niya si mother niya nguyan, nag-aasikaso siya kang mga dapat asikasong para sa paparaning ordinasyon niya po, Mons Chris. So yaon, kasuro mo kami, Father Dibs, sa pamigbi, nalugod pa man, maging makulor, makahulugan, ining nagdadangading na selebrasyon kan sa imong ordinasyon. Yaon kami, si partner Jen, si Father Austin, yaon sa pagsabay sa imo, sa imong pagbaklay, sa imong pagpamigbi, nalugod pa man mabilog ang sa imong pangaturugan, na mapa sa imo ining balaog na sa imong pinagmamauot all the days of your life. Opo. And si Father Austin naman, medyo nagkakikigan kami kang kasubagay Mons Chris, tayaon pa lang siya duman sa teripon kang BCBP, sa mga young professional. Sabi ko, ikaw pala a speaker. And sabi niya, soon makakaiba man siya po, digdi Mons Chris sa tuya, digdi po sa programang Lakaw Maghiras. Kaya, thank you so much po. Sabi nga, diretso sana ang paglaom po, Mons Chris. Okay? And Kaya mo niyan ipapadagustaan na sa tuyang paggurupuro, pag-adal, manungod sa kabilugan, kahiwasan kang tema, kang paglaom.
Asin kang tuminalikod na Biyernes sa tuyang pinunan so pag-adal kan mga manlain-lain na elemento kang paglaom na minatabang sa satuyang paghampang sa mga kadipisilan o sa itong mga pag-alangan. Saruan sa tuyang na pag-adalan kang uminaging Biyernes asin sa tuyang papyawan. So an enot na elemento iyo ang mga kabautan, ang sa tuyang mga pangaturugan, ang sa tuyang mga visions. So igwa kita gabos ka iyan na mantang yaong kita digdi sa ibabaw ning kinaban, yaong nagbabaklay sa ibabaw ning daga, pirmi kitang pano kaining mga kamautan, kaining mga magagayo na pangaturugan, mga aspirasyon, mga vision sa buhay. Dahil taiyan, mangyayari kung sa tuya na pinagdidesisyonan. Arbagan, sinabi kong halimbawa, kita nagmamabot na magkaigwa ning katuninungan. Dahil yan isa sa iyo masatuya. Okay. Kaya nga sinabi ko kang nakaaging Biyernes kung baot niya to ang katuninungan sabi sa tuya ni San Paulo VI, Saint Paul VI na trabawan ta an hustisya. Mangyayari yan. Sirigmang gabos ba nagmamaot kita ning halangkaw na pakaaram sa mga bagay-bagay digdi sa kinaban, edukasyon. Itatao yan sa tuya. Alagad, may kaipuan bang kitang gibuhon. Kung buota magkaigwa ning halangkaw na edukasyon o sufisyenteng edukasyon, ang minamaot sa tuya na kita mag-adal. Bakusa nang minaabot iyan. Opo. Kundi dapat ang adalan. Yes. So lalong-lalo sa mga nagimat isa tuya ngunyan na mga obines, mga estudyante. Garubag ang ordinaryo madang muna okay na tamag parahingo ha ka pa mag 90 o mag 100. Pasado na ba 75? 75. Na, Opo. so why aim for 90? Why aim for 100 when 75 is a passing mark? Yes. Bakit sabi iyan ang pangaturugan? Labawan tayo yan. Okay, kung di tamabot itong 100, so be it. Bastang kita, naghingo ka. Iyan ang mahalaga. Dahil kitang pagbabasulan. Iyan ang enot na elemento kaining pinag-aadalan ta. Ngunyan malaw kita sa ikadua. Ang ikaduang elemento, iyo ang mga dalan. Kung sabiyon, mga paagi. Paagi. Opo. Mga estratehiya. Tangani na mapasatuya ang mga pangaturugan na ini, ang mga bagong kamautan na ini na nakagamot sa paglaom. Ano ang mga dala na ini? Iyon mga paagi ning paghanap ning solusyon sa mga problema ta. Pagplano ning mga bagay manunungod sa anuman na buot niya to na gibuhon sa paagi kan paghampang sa realidad. So ano ang gustong sabihin kay ining mga tugang, kay ining mga dalan, mga paagi, mga estratehiya na anuman ang satuya na buot makamtan. Minsan mayaon nag hinahampang kitang problema, igwa ning appropriate solution dyan. Hanapon ta, aadalan ta, duwang bagay ang kaipuhan digdi. Itong pag-adal na maimbod, inaapod tang discernment in English, siring man ang pagpamibi. Kung hinahagad taning tabang sa mahal na Diyos, ano man na dipisel na bagay na sa tuyang buot makamtan, buot mangyari, ini itinatao sa tuya. So paulit-ulit kita nagtataram that God helps those who help themselves. So minatabang ang mahal na Diyos. Bako itong tama na igwa kita ning buot makamtan. May inaasahan kitang mangyari. Pagkatapos sa tuyang prinsipyo, bahala na. So pero Yes. minsan bahala na. Opo. So mangyari. Dahil igwa kita ning katungdan to exert honest effort tangani na mangyari itong buot niya itong mangyari. Tatatabaran kitang mahal na Diyos
kung ano man ang satuyang pagkukulang. Okay. Mons Kiris, paano kita makakalikay duman sa, kumbaga, iyan kasi bagang ugali na, bahala na. Parang, maski kang sadit pa ako, Mons Kiris, na nadangog ko na po iyan, parang dinakulaan ko na din. Guro, ano po ka-importante na nagpaplano kita para sa paghampang sa realidad, Mons Kiris? Importante yun ng God. Tanganing sa katapos-tapusi, di kita magbabasol. Ayun. Takon ang tatuya na conviction, bahala na. So, pinapuntang spur of the moment. Okay. Ngunyan, ano sana nangyari, iyo tayo na may pwede man sa palang kitang marhay pang ikakatao, alagad tayo kinatao, sa tuyang pagbabasulan iyan. Kaya kaipuan itong sabitang discernment, Ayun. itong pag-adal. Talagang seryoso na yun ang gusto tang proyekto na mangyari, tutukawan ta iyan. So, paggurup-gurupan, paplanuan, tangani inin mangyari. Bakong perfecto ang mahahamanta. Yes. Pero may kakulangan iyan. Alagad kung ano man ang kakulangan ka iyan, ihipnoan an kan sa tong pamibi. So, papangadjian ta iyan na mangyari lugod. An partner, kung natatandaan mo, sa first page ng God ka itong sa tuyang bagong librong Mabalaog na Taon, Volume 2. Volume 2. Ang first page ng God, istorya ning duwang babae. Duwang babae na parehong naging santa. Duwang agong, duwang ina. Asin ang duwang babaeng ini pareho naging santa. Okay. Yaon si Santa Monica. Okay. Si Monica, an agong niya pagano, an aki niya sotil, an aki niya habu o mamuhay sa pagtubod. Minsan nga siya relihiyos ang gayo. Alaga, daing niya iyang pinunduhan. So, daing tapos na siya papamibi, naghahagad kan dapat mangyari. Asin sa katapos-tapusi, itinao sa iya. Ang sa iyang agum na pagano, na convert, naging Kristiyanong Katoliko, pareho niya. Asin, ang sa iyang aki, bako sanang nakonvertir. Nag-seminaryo, nagpadi, naging obispo. Ayun. Asin, yan sarong santo si San Agustin. Na, The best. Ano na babae, si Santa Rita. Okay. Siring man, grabe ang tiniwas kang babayeng ini, kaining bilang agum. Dahil ta abusero ang sa iyang mister. Bakusan ng abusero, sagkod suduan hindang aki, ini-influensya pa sa mga daing datang bagay. So, sa daing datang ama, alagad day ini ipinundo ni Rita Di Cassia. Danay na pinapangadji, asin hinihimo niya ang gabo. So yaon dyan itong inaaputang discernment and prayer. Ano sa katapos-tapusi, nagbakli itong abusadong agum niya bago man magada. Asin siring man ang mga aki niya, dahil nahulog sa anuman na darakulang. Kaya talagang ang marayrahay na mga plano, estratehiya na sa tuya na linalaugan kung seryoso kita, itinatao sa tuya ang dakulang tabang. Hinihipnoan ang anuman na pagkukulang niya to. Dahil sabi ko nga ni, dahil man sa tuya aki makasabing perfect ang sakuyang naging plano. Perfect ang sakuyang vision sa buhay. Bako kitang mga perfectong tao, bako mga perfectong linalang. Igwa kita ning mga pagkukulang. We all have our share of weakness dikti sa kinaban. Alagad, anuman ang kakulangan na iyan, precisamente, diyan minalaog ang grasya ning mahal na Diyos. Tanganing panuan kita, hipnuan, an anuman yatong pagkukulang. So yan ang ikaduwang elemento. So, dakulang bagay and very important, Mons Chris, na ano man na pangyayari sa satuyang buhay, talagang dapat na igma kita ng plano para dai talaga kita magbasol and dai kita, Mons Chris, mas takduman sa pwedeng maging resulta sana na dai kita ng ginibo. Yan, tama yan. Aning sa katapos-tapusin, kita mismong nauugma. Opo. Talagang naghinguha kita. We tried our very best.
we have given our best shot na sinasabi. Okay. Kaya sa katapos-tapusi, kita ang minaako o minanamit kan satisfaksyon. Nauugma kita. Mons Chris, sabi digdi kang texter ta, garo lang po yan, ma'am dyan, exam. Pag dai po kita nag-review, bagsak po kita, wala po ki mangyayari, dai kita makakapasar. Kumpara po sa pigasabi ni Mons Chris na kapag nagpreparar, pwede po kita makapasar. Wow. Amen. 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 Magayunon itong Ehemplo. continuation na paliwanag kan sa tuyang punto. So para sa mga nag-aadalian kay puan sa tuyang prepararan handa na ni exam. Bako kung minsan garo kita so matibay dahil ako nag-adal pero Opo. kayang-kaya iyan. Okay, Yes. posibleng madunong kita, kayang-kaya ta. Mas lalo na mauugma kita kung uminadal kita as in perfecto tan exam naan. Yes. So, diyan ang minalaw ining puntong ining ikadua. Kung confident man girari po kita Mons Chris na kapag naghanda, nag-review, confident kita na may magayon na resulta. Diba po Mons Chris? So, posibleng maging maugma talaga kita. So dahil ng pagbabasulan, minsan nga ni dahil mo naging bakong perfecto sa resulta kan sa imong exam, pero at least sa imo personalmente ikamataram, I have done my best. Okay. Yes. So nag-adal ako, naghanda ako, iyo inabtang ko dahil kitang babasulan. Opo. Okay. Once pag-arog kaya na nagpaplano kita, pwede bang magresulta na makuata sa tuyang minamaawot? And yung pigaapod na determinasyon, Mons Chris. Yan ang otro elemento. Dapat kitang determinasyon. Bako na, kayod na sa nang kayod kita, pagkatapos, day man kitang anong konkretong padudumanan. Opo. Okay? So, garoan sige mo sa nang biyahe. Okay. Okay, dahil na may kwarta ka. Pero ano ang purpose mo? Dahil, pag-abot kang aldaw, garong kulang manggirari sa imo. Garong nagbabakasyon na, mga bakasyon kaya ako relax Okay. stress akong marhay sa trabaho o kaya pagal na ako o kaya gusto ko man magkaigwang hangos ng bagong doros etc. Magayon. Yes. Okay. Pero gusto mo sa duman sa ibang lugar, day kaning ibang day kaning iba lamang na naiisip, dahing determinasyon kung ano ang bot mong mangyari sa imong planong ini. Ang pagkatapos nagbakasyon ka ngani, ang pag-uli mo, pagal-pagal ka, pagalon niya, nagbakasyon ako. Nagbakasyon. Contradiction baga, Opo. buminakasyon na ngani kita, ngani mag-relax. Pagkatapos kang bakasyon, mas Pagyaray. okay. Warang nangyari sa plano, Mons Chris. Kaya po ang determinasyon. Okay. Sa determinasyon, kaya po itong inapuntang focus. Okay. Focus. Okay. Gusto ko na ini ang mangyari. Okay. Minado man kita sa ibang lugar. Bako sa nata makaabot sa ibang lugar. Opo. Kundi to learn. Okay. Hiling ta ang pagkakaiba, ang uniqueness kang kulturang ini, kang kamugtakan digdia. So, garo bagay yan, partner, so awit na sarong team song kan James Bond film from Russia with Love. Kita Okay. kung nahiling mo na ini, magayuno na James Bond film. From Russia with Love, magayuno ang kanta. Okay. I travel the world to learn. Okay. So, igwa kitang determinasyon. Bako usa ng I travel the world, tanganing makaabot duman sa ibang lugar. Okay. Sabihon na nakaabot ako duman. So, man, sasabihin na nakaabot ka duman sa ibang lugar, igwa daw kay nakadagdag lamang sa pagtalubo kan sa imong personalidad. Okay. So, iyan ang inapod ng determinasyon. Magiba ko nin sarong bagay, alagad aram ko an paduduman ng kaini, aram ko an maging resulta kaini. Bako ining makakaraot sa sakuyang sadiri sa buhay.
Okay, gusto ko maging doktor. Dapat aram tanata. Nata gusto mo maging doktor. Bako sana na tangani makasulot ako kang uniforming puti. So garong ang babaw naman ng kaligayahan, di ba? Tama po. Igwa kita ki katuyuhan na mas halangkaw dyan. Gusto ko maging pulis. Nata. Okay. Kung negatibo ang sa imong katuyuhan, bako iyan na determinasyon. Dahil tapag route iyan kan sa imong buhay. Okay. Gusto mo maging pulis dahil gusto mo makapaglingkod sa paagi kan pasiguro na ang satuyang komunidad libre sa anuman na peligro, sa anuman na daing datang bagay, karibukan o kung ano pa man. So perminanggad kita may rason. Okay? Siring na kung igwa ka ning bukasyon halimbawa magpadi, may rason ka, may determinasyon, nata gusto mong magpadi. Bako man ning gusto kong magsulot kan sutana. Minsan sisay pwedeng sumulot kan, minsan ika-partner, Pwede man ako. kang so, dahil ka man maging padi dahil tadi sutana Nagsuulog ka. ako. It is not the cloth that makes a priest. Opo. Kaya, ikaw kitang determinasyon permi sa satuyang buhay. Gusto ko maging abogado? O, tangani na, madidpenderanta ang katanusan digdi sa banwaan na satuya na madaraan hustisya sa tuyang mga tugang. Dahil man kita nagiging abogado, tangani kita mag-utik, tangani kita magkambyo kan mga pangyayari, tangani na kita makaluko ning kapwa dai. So, gabos iyan. Any form of authority, any form of leadership, minadara sa tuya sa paglingkod sa satuyang tugang sa bilog na komunidad. Iyo iyan ang inaapuntang determinasyon. Nakaipuhan ng God. Kaya saro ining elemento kam paglaom na minatabang sa tuya sa nahampangon ang mga kadipisilan asin mga pag-alangan sa satuyang buhay. Okay. So kung parang sa mga sa millennial po Mons Chris, ang apod mi dyan, hugot. Kung gusto mi mautob or mangyari sa sarong bagay, parang mahugot talaga kami kung natayuin ang gusto mong gibuhon po Mons Chris. Okay. So, dapat positibo pero may hugot. Ako na puro na sa Negative. drama na kuyang kan, makulog sa sakuyang puso, ibang Opo. hugot. Yes. Pero may positibo ang hugot. Magayuno na dinara mo partner ining elemento kang mga kabautan o nakamatian kan mga millennials kan mga kaakian. Dahil ansarong makamundoon na nangyayaring nata daw ta nangyayari ni siguro dahil nakukulangan kita sa pagsabot kaining mga elemento na sa tuyang mina pinag-aadalan mo niyan. Kaya nawawaran kita ning paglaom na ano man nga ang data pa kang buhay na mas maray pa kainita puso na sana. Itinaw ini sa tuya dakulao na regalo ning mahal Diyos na may mangyayaring magayunon diyan sa buhay na iyan. Bako ta kita matibay. Opo, Kundi yes. ang Diyos na nagtao ka sa tuya, minatao ning oportunidad tangani mabilog ang regalo kang buhay na iyan sa pagikan sa tuyang kooperasyon, sa pagikan sa tuyang pagtabang. Kaya dahil kita madisganar, dahil ning karason-rason ang kuan yato kan sa diring buhay dahil tadisganado kita. So sabi ta dapat may determinasyon. Kung may determinasyon, dahil kita basta-basta na madidisganar. Dahil ta may gusto kitang padumanan. Iyan ang magayunon na agyat sa satuyang mga kabataan, sa tuyang mga millennials. So sabi ko nga permiyaon ng God ang discernment and prayer. Okay. Yes. Okay. Mons may nakaka-contribute ba na nakakatabang duman sa lalo na sa mga jóvenes na magkaigwan ng determinasyon po Mons Chris, may mga tao ba sa iba ito may involved ba duman na kasi minsan Mons Chris ang sarong tao parang kapag nangyayari ang sa iyang kagustuhan, ito na involved sa suicide, it's because parang nafe-feel niya na wala kinag-support po sa iyang Mons Chris. Dahil
garong limitadohon ang sa iyang paghiling sa iyang kapalibutan. Limitado ang sa iyang paghiling sa kinaban. Okay. Dahil siya ning positibong motibo tanganing ipon ang kaiwasan, Okay. ang kadakulaan kan sa iyang kapalibutan. Buot sabihon, dahil siyang optimismo. Okay. Yun In pala. English is optimism. Elemento ini kang paglaom, an optimism. Na ngunyan, sabi ko nga ni pagpuon sa tuyang program partner, nagsabi ka na ikwana naman ki bagyong nagdadangada. Opo. Okay. Kung ba kung kitang optimistic, Tingnan na naman kita. katapusan ni kang kinabang, katapusan na ini kan sa kuyang Kakabagyo buhay. pa Kaya sana. kung ang gibuunta, Opo. dahil pa man nagabot sa bagyo, may ginibo na kitang maraot sa sadiri of sa satuyang kapalibutan. So, Tama. kulang ini sa optimismo. Optimismo. Kulang ini sa optimism. Ang optimism, itong positibong panhiling o pag-asa na ang mga karahayan totoong mangyayari. Bako ining katang isip na ining marayray na bagay pwedeng mangyari o dahil Hindi mangyari. mangyayari. Ang maray na bagay perning mangyayari kung sa tuyayan na minamaot. Not according to our own time. May panahon iyan na mangyayari. Okay? So, basta kitang bukasan ang sa tuyang pag-isip, mahiwas ang sa tuyang pag-isip, ang gabos na ining karahayan, maabot sa satuya. Iyan ang optimism. Garo yan sarong maguran, sarong ina, sarong ama. Pero, aki ng God, perming igwaki kairibang pangaturugan sa iyang magurang para sa iya. Dahil man kimagurang na an aking ini, dahil ini matalubo, an aking ini, dahil ini madakula, an aking ini, dahil ining progreso sa buhay. Dahil ining magurang na normal na maisip ning siri. Yes. Yan. Ang lampang magurang, ang kaisipan is always very optimistic. Na ang aki ko magiging araw kayo ni. As in, daing maraot yan. As in, itong optimism kan magurang, iyo ang minatauning magayunon na motibo sa aki. Nanunoy, magayunon na ika mag-adal tamagig ang araw kayo ni. And before you know it, naging araw ka ito sa aki. Kaya dakulahon na influensya ang optimismo kan maguran sa dalagan kang buhay ning sarong aki. Kaya gabos kita nakaka-influensya with our optimism. Kung ang satuyang leader sa banwaan, halimbawa, dahing optimismo, dahing mangyayari sa banwaan na iyan. Gabos kita mamumundo, gabos kita mapapano ning kahorasaan. Alagad, kung optimistic ang leader kan sa tuyang banwa, asinsiring man kita matabang, tangani mahimuha na mangyaring mabilog ang anuman na iyan na magayon na pangaturugan. Diyan ang optimism. So, talagang magayunan po mga tugang ang mga pigiheras ni Mons Chris ngunya na pagkahapon dahil ta kung realidad po Mons Chris napapanahon talaga na matukar ngunyan, especially po ngunyan na mas ngunyan na ipinagasalabrata po ini Jubilee year, and ini po na sabi nga ni parang kung maglakaw-lakaw kita po Mons Chris baga sa tinampo, dakulo ning mga aki talaga ning mga holiness na parang magayunon madangog ang siring kay ini na parang may mga way pa na makakatabang para magkaigwasinda ning paglaom, and ini po ang pagiging optimismo talaga sa buhay. Yes. Okay. Amen. Amen. Kaya naman po, mga dugang Mons Chris, dakol pa ang sa tuyang mga pagheras, sa tuya pong pagbabalik, siring po ang sa idong mga reaksyones man. Hanap buhay mo na Mons Chris, oras, 2:30 An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Osyo Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sa selebrasyon kan ika-67 taon na anibersaryo kan DZGB, asin Legazpi Port District Fiesta, maugman niya mo na ihahatod sa Indo ang Bicol Aqua Fair and Earth Forum 2025. Ini may temang Building Resilience, Sustainable Practice in Agriculture, Environment, Tourism and Health. Ang Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025 gigibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 20 hanggang Oktubre 23, 2025. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Oktubre 20, alas 10 din aga, opening program. Ang keynote speaker si Department of Economy, Planning and Development Regional Director, Cynthia Berces. Pag-alauna imedyanin hapon, kaiba ang Department of Agriculture Region 5, asin Provincial Government of Albay, sa paagikan Provincial Agriculture Office. Sa Forum 1, hihimay-himayon ang mga minasunod na tema. Department of Agriculture Current Programs, Agriculture Situationer with emphasis on food security, empowering communities through organic and eco-friendly farming approaches. Blue Future, empowering young generation to engage in aquaculture industry for sustainable tomorrow. Oktubre 21, alauna nin hapon. Forum 2, Responsible Quarrying, Bambuhay, Sagip Kalikasan, Tabang Kabuhay, asin susundan kan Orolay manungod sa Albay Biosphere Reserve, kaiba ang Albay Provincial Tourism and Cultural Office. Oktubre 22, alauna nin hapon. Forum 3, tema manungod sa Cancer Awareness Month, kaiba ang City Health Office kan Legazpi mantang sa indong madadangog ang sharing nin sarong cancer survivor na taga Legazpi. E-Consulta and Yakap Caravan kan PhilHealth. Zero Billings Program kaiba ang Department of Health, asin Assistance to Individual in Crisis Situation o AX Program kan DSWD. Oktubre 23, alauna nin hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-67 founding anniversary. Maantabayanan ang maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos na mga taga-suporta kan DZGB. Ang DZGB Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025 hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Department of Agriculture Regional Office No. 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel E. Rosal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Ayala Malls Legazpi, Good Found Cement Factory. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Regional Director Ariel Pioquinto. Congressman Carlos Andes Loria, 2nd District of Albay. Legazpi City Fiesta Committee, headed by Councilor J.P. Lee. LCC Malls, Sharmila Printing Press, Choose Us Events, Own Style Graphic Design Services, Aral at Lampara Sounds and Lights. Department of Information and Technology, headed by OIC Regional Director Rachel Ann Grabador. LCC Food Garden and Catering Services, Bicol Food Delights and Catering, Barriada Legazpi City. Juliana's Catering Services, New Blossoms and Catering Services, Tagas Daraga Albay. SL Technological College Foundation, Bicol University Ginubatan Campus. Herprint by HMA Trading Corporation, Asinong Meat Shop located at Legazpi City Public Market. Maghinilingan kita sa Oktubre 20 hanggang Oktubre 23 sa Ayala Malls Legazpi, Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025. Live sa DZGB Radio, DZGB Facebook page, DZGB Live app as in YouTube channel. DZGB, always number one, always at your service. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin.
mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadangog kamo kay Monsignor Crispin Bernarte asin Jenny Matthew Balyaran. Lakaw, maghiras sa DZGB. Okay, nasa ikaduwang kabdang na po kita kaining programang Lakaw Maghiras. And marina hapon manggirari sa mga nakaantabay. Monskris, mga pagbati muna po kita. Si Ashrid Lynn, good afternoon po. Marlon Aribates, Richard Gamba, and si Limuel Camacho, good afternoon man po. And Lane Madrona, siring man si Jomar Rodrigueza. And batiun tamanda po Monskris ang mga rayaon sa Mater Salutis College po Monskris na nakaantabay. Hello po sa Indo dyan. Good afternoon sa Indogabos. Good afternoon. And sabi ni Gerald Aranya, okay, miss you po ma'am dyan on air. Belated happy birthday po kay Mons Chris. God bless all over the world. Thank you so much po. Okay, and sabi man digdikan sa tuyang texter, okay, sabi ni 744, good afternoon po, Ate Jen. I-share ko lang man po ang experience ko na minsan kami man po tios, di man po kami nakatapos ng pag-adal, di man po kami masyado nagkaigwaning determinasyon dahilan ta ang sabi sa mo'y akang mga magurang mi para tanong man sa nadaapo kaya kami. Mons Chris? So, ang determinasyon po, bako man ining dakula na ambisyon sa buhay. Dahil kita masabi na dahil di ako naka-abogado, di akong determinasyon. Di ako naka-doktor, di akong determinasyon. Di ako naka-ininyero, di akong determinasyon. Ang determinasyon, iyo itong satuya na paghanda kan sa diri, sa buot niya itong padumanan. Okay? Ano man ang kamugtakan ta, magkakaigo itang determinasyon. Ako gusto ko maging sarong parauma. Okay? Asin, sa sakuyang pag-uma, gusto ko na magkaigwa ninsiring ka ining mga produkto na sa sakuyang pag-uma maghatod ning mga dakulang ambag. Okay. Sa sakuyang pamilya kundi sa banwan. Iyan ang determinasyon. So bako taba ang determinasyon na klase ning profesyon o kaya halangkaw na edukasyon. Yes. Okay. Yo, dahil man kita kaipo ang gabos maging maging scientist. Dahil man kita gabos dapat maging ininyero. Dahil man kita gabos dapat maging abogado. Igwa ki inapudan maging maestro, igwang inapudan maging arkitekto, igwang inapudan maging soldado, igwang inapudan na yaong kita sa pag-uma. Importantihon ang trabaho kan sa tuyang mga parauma. Kung bako sa inda kung anong kakakanong tangon yan. Okay? Sinda nagatod ng mga produkto dyan sa saon na binabakal ka itong mga bakong parauma. Kaya lambang sa tuya, igwaning iaambag na dakula sa pagtalubo kan sa tong komunidad. Alagad ang paghanda tatanganing mangyari yan, determinasyon ang kaipuhan. Yes, opo. And siguro dita ikasupog kung kita para uma, di ba Mons Chris? Kasi dakulaon na, sabi nga ni po ni Mons Chris, dakulaon ang contribution ta po sa satuyang pamumuhay. Kung wala ka mo sa inman, paano ang satuyang food security? And sa ibang bansa, di ba Mons Chris, pag para uma ka, may kaya ka.
So, daita po siya dapat ipasupong. Sabi man ni 044, magayunan po ang sabi ni Mons Chris na pagiging optimistic. Kasi yun din po ang sa kuyang tigsasarigan, lalo na po, saro po ako sa nagtataguyod na matabangan ang sakuyang ina, tawara na po kaming ama. Ayun. Yan. Optimism ang pag-apod ka yan. So, di kita mawarang kipaglaw. Arog nga ikan, wara na sarong magurang. So, an ngara na kagada na natural permi nagatod sa tuya ning kamunduan. Pero dahil man nangahulugan, tanagadan sa itong mahal sa buhay, magada naman kita. We continue to dream. We continue to aspire. We continue to improve our skill. Tangani na, lugod pa man, malabawan ta yan mga inaagihan ng mga kadipisilan. Iyan ang determinasyon. Yes. Okay, so parte kayan po, Mons Chris, na pagiging optimismo, sa determinasyon. Yaon ba dapat, Mons Chris, so factor na dapat yaon ang sa tuyang kakayahan? Kairiba ka iyan na kakayahan sa epektibong pagpamugtak kan mga pagmati, lalo na sa mga panahon ning kahurasaan. Kakayahan kita. Daan mahal na Diyos naglalang sa tuya na daining balaog na kairibanan. Gabos kita, yan mga inaapod ng mga talento, mga charism, mga kadunong, gabos kita. In fact, ang banal na kasuratan, ang Biblia minataram sa tuya na ang tinao sa tuya na mga kakayan nagsusukpay pangani sa tuya mga kopa. So sobra pa sa tuyang kayang akuon. Dapat maaraman ta iyan. Our cups are overflowing with graces, with charisms, with talents na gikan sa tuyang kagurangnan. Tadain niya kita linalang na empty-handed, na dahi kita ning anuman lamang na magigibo. Precisamente, pinano kita ning kakayan, tanganing maaprobit sa ranta ang kagayunan kang pag-erok tadigdi sa ibabaw ning kinaban. So take note na kan mahal na Diyos naglalang sa tao, bako man tao tulos ang linalang niya. Aram tayo niya, yan sa libro kan Genesis. Yes po. Kung paano sa pasurunod kang paglalang. Kan kompleto na ang gabos, nagpuondo man sa liwanag, let there be light, kompleto na ang gabos sa kinaban, linalang ang tao. Bot sabihon, hinanda kan mahal na Diyos ang gabos niya itong kaipuan sa daga, tangani ini ang magi niya itong kumunay irokan. Iyan ang magayon na termino ni Pope Francis. Kumunay irokan ang satuyang kinaban. Our common home. Ang common home ta, hinanda ning mahal na Diyos bago kita linalang, tanganing daining nagkukulang sa tuya. Kung igwamang kinagkukulang sa tuya ngunyan, tandaan dahil ni mga tugan. Ano po ito? Mga dahil na aabtaning anuman na mga bagay-bagay, bako takulang so linalang ning mahal na Diyos. Bako takulang so ginibo itinaw sa tuya, kundi dahil kang kaganidan ning kadakol sa sato. Dahil sa kaganidan kang tao, igwaki mga nagugutom. Na ang kinaban pano ning mga balaog, pano ning pagkakan, pano ning oportunidad. Alagad na gulpi ang nagtitios, gulpi ang nag-aagrangay, dahil ta kaganidan, material na ambisyon ning iba sa satuya. Kaya kung makanood sa nakita na ang gabos na ini sa kinaban sa tuyang paghirirasan, garo dahil mangyayari ang siring nagkabugtakan. Garo wag ito mga tugang suenot na mga Kristiyanong komunidad digdi sa kinaban. Duman sa Jerusalem sa mga pag-iribang mga komunidad. So ano ang sabi sa sa surat ni San Pablo, there was no poor among them. No poor among them. Dahil ang duka sa inda. Dahil maduwag kimayaman. Pero natataday ning duka sa inda. Dahil tanggapos pinaghiras-hirasan. Ayun. They shared everything in common. Dahil kaiyan, dahil nagtitios na gayo na garong napabayaan. Kaya iyan ang pinapamidbid sa tuya na kakayahan sa epektibong pagpamugtak. Kaining mga oportunidad na tinaw sa tuya, tangani dai kita madara sa kahurasaan.
So yaon sa tuya ang gabos na oportunidad, yaon sa tuya ang gabos na balaod. So ngunyan magayuno ang nangyayari digdi sa tuyang banwaan. Nanahiling nyato, namidbidan nyato, itong mga forma ning palainlain na kaganidan, mga material na ambisyon sa buhay. So, nailawa naan, namuklat na kita ngunyan. Lugod pa man, di kita magpurundo digdi ha, na basta sa nang sabihon ta na huyang kwan, bawal ang korupsyon. Opo. So, ano man ang mangyayari kan, minsan anutang kuraho kang bawal ang korupsyon, dahil yan marisulta ning ano, kaipon ang konkreto digding aksyon. Aksyon, So, okay. magsarabay kita, magkasararo kita, tangani daita na tugutan na mangyari pa ang siring na pag-abuso kan mga yaon sa kapangyarihan. Ano man na nahiling niyatong katiwalian, ano man nahiling niyatong mga pandaya, mga graft and corruption, exposed ta, tangani na mahayag sa banwa, asin mapundo na ining mga nagdarayang iyan. Asin Yes. ba ko sa nasagko dyan, ingwaw ka, na itong mga nagharabas na ito, ikauli ang hinakbasan nila. Maibalik Dahil sa nila. tuya yan. Ha? Opo. So, tandaan niya to na inagyan ta na ini sa inot niya tong pagkurulay na an inaapod tang pagsulsul, pagbakli kang kasalan, parte kayan itong restitusyon, ang pagbalik ang anuman na hinabunan sa saindang kagsadiri. Kaya, iyo ini an inaapod tang kakayahan sa epektibo pagpamugta kang gabos na bagay-bagay digdi Yes. sa kina. Magayunan mo, Chris, kasi parang may connection dyan sa na iusip ta sa otoridad kung may igwa kitang naaraman na may involved to sa corruption or irregularidad. Kasi di ba ang Diocese Mons Chris igong ipiglansar na Bantay Project na tama ba? Iyo ini ang katayuhan para matabangan po, Mons Chris, itong mga anomalya sa palibot. So, tamang-tama na ang simbahan din nagpipiyong sa mga bagay na ini. Kaya ito pa man kundi mamundong sabiyo na kadakol anabo maghinanyog. Okay. Opo. So, dahil nagsasawa ang simbahan na magtaram, halimbawa, kada election time na piliyo ng kandidato de magpabakal kibuto de mambakal kibuto pabalik-balik ang kitaram dai tayo pigtatawang kikasimbagan ngunya nahiling tanan resulta asin yaon ang pangapudan kan simbahan lugod pa man himateon ta ang simbahan day namumulitika never minsan pinag-aakusar kan mga day nakasabot na politiko na namumulitika ang simbahan pero ang simbahan day namumulitika okay? Ang simbahan nagtutukdo na ikaagda sa tamang bagay sa moral na paagi ang satuyang pagpolitiko o kaya ang politika. So talagang sabi nga ni sana malinaw kumbaga po, Mons Chris. Okay. Mons, magayunon kasi kumbaga igwa pa lang kita kumbaga paagi na pwede tang gibuhon para mapamugtak sa tuyang pagmati. Iyon man sana pala sa tuyang sadiri. So, kayahan ta mismo po, Mons Chris. Diyan kita magiging episyente. Namimidbidan ta itong sa tuyang kakayan asin sa tuyang ginagamit. Opo. Okay? Dapat ba, Mons Chris, magtubod ka sa sadiri? Magtubod kita sa tuyang sadiri para maging episyente? Iyan ang pagiging episyente. Na ako tinawan ng mahal na Diyos ng balaog, aram ko na may katuyuan ini, aram ko na magagamit ko ini. Kaya ina-approve sa ranta. Halimbawa, very simple na example. Ikaw sa tuya ki mga matibay magkanta arog sa imo partner. Tinawang ki magayon na boses magkanta. Ikaw sa tuya kinasusupog habuyan ihiras. Okay. Opo. So, pero kung inihiras na kung nakainom na. Okay. Medyo okay. Di nag-iiriwal, may nagagaradanan. Mo na yan. Okay. So, bakong episyente yan? Ang pagka-episyente, iyo ang paniwala sa sadiring abilidad na kayang gibuhon an anuman na hinahagan na aksyon. Okay. Bako iniso paghambog Iba ang hambog na sinasabi, negatibo yan hambog. Na sobra-sobra na ito. Kang sadiri, pagpadakula kan sadiri. Na ipinapamidbid ta bako man ang satuyang sadiri kundi ibang persona na bako man
ta pinapadakula ta. We bloat our own image. Paghambog. Kundi ang pagka-episyente, iyo itong paggamit kang anuman na abilidad, kang anuman na kakayahan na itinao sa tuya, tangani makahiras kita sa kapwa. Asin, daita ini hinahanap ning kaulangan, daita ini kasupog. Kung ilipat ta sa ladawaning pagtubod. Manungod halimbawa sa satuyang pagkamiyembro kan simbahan. Kita dadig di sa Pilipinas, gulpihon ang mga natural singers. Totoo yan. Okay. Opo. Lovers ang mga Pinoy. Gulpihon na matitibay kumanta. Pero ang katibayan sa pagkanta, halos siya kung sa nagabo sa videoke na nakakadisturbo sa tuyang banwaan na bako man tama halimbawa na may party diyan kung saan may birthday nag-videoke sa good alas 12 ang banggi na isturbo sa pagtaraid. Bako iyan sa sibilisadong pagkabuhay. Okay. Marayrahay na kita nag-i-enjoy, nagpa-party, nagse-celebrate kang gift of life. Pero dapat limitahan ta duman sa nasa satuya na na lugar. Pero kung ang satuyang ribok nakabalyo na sa ibang mga tao, ang iba kinakagampay ang mga trompa, bako ta sa sibilisadong pagkabuhay. Sa ibang lugar makakasuhan na kita, mapopulis na kita kaini dahil ta public disturbance ini. Yes. Kung kita maparte, dapat ang satuyang noise contained diyan sa nasa sadiri niya tong lugar. Pag nagluwas sa lugar niya to, baka affectar na. Tama. Bako kitang episyente. Kaya lugod pa man itong mga may sabi ko may mga talento sa pagkanta, bako sana sagud sa videoke. Naisip ta daw na pwede ako magpamuraway sa mahal na Diyos sa pagikan sa kuyang good voice. Yes. O mag-join man ako sa choir. Tama. Kung mag-join ako sa music ministry. Takadakulan mga parakantata digdi. Tama. Nasabi pag anuhan sana ilimite sa video. Video, okay. Simbahan nagahalat sa tuya, tangani makapag-awit kita ning marhay, asin sa tuyang madara ang bilog na banwaan sa magayon na pagsamba. Yes, o kasi kadakol sa mga parokya Bagamonskis, dakol ki naghahanap na maging miyembro kang choir. So, dakol din ang nagsasayuma, pero siguro ang iba monskris nasusupog po. Okay. So, sabi ta, maging episyente, an supog dahil sa tuya, maging matabang na maging episyente. Yun. At supugyaon sana pero huyang dapat labawan ta iyan. Okay. Tinawag taning talento ning mahal na Diyos tanganing magamit ta makaambag sa kapwa. Kung mapadaw kita sa supog, sugot iyan. So, makasupog ngaya an nagtataram sa tuya kayan ang demonyo makasupog. Kung tama sa tuyang gibo, dahil taman iyan ikakasupog. Dahil na makakatabang kita sa rungtugan. So, possible, di iki mangyayari po, Mons Chris. So, Mons Chris, overall, kung isusuma ta po, Mons Chris, ano ang pinaka-mayor na mensahe kay ini sa tuya? Kung parte ba ka ini Mons, iyo po ang pagsarig sa mahal na Diyos para magkaigwa kita din kusog ng buot, maging episyente, so kakayahan ta, maging epektibo, magkaigwa ng optimismo, maging determinado, and makagibo kita ng plano, and sa mga kamautan ta mangyari, Mons Chris. Ito nang iyan ang sumada na dapat yaon sa tuyang pagsarig sa mahal na Diyos. Okay. Taang kapos na ini mahahaman. So, itinaon ni sa tuya kan mahal na Diyos, tangani mapakinabangan ta. Bako sana sa tuya personalmente, kundi para sa satuyang komunidad. Kaya dahil kita magduwa-duwa, nahiras ang pagsarig sa Diyos, tao sa tuya ning kusog na magibo ang anuman, na minsan nga ni itong imposible sa sukol ning tao nangyayari kung igwa kita kang pagsarig sa Diyos. Sabi ba gani San Pablo, faith can move mountains. Opo. Yan literal. Alagad kung sabihon, gulpihon ang nangyayari na epekto dahil kan pagtubod. Mga imposibleng bagay dahil kan pagtubod nangyayari. So halimbawa, ang Biblia pano ka ang kiistorya. Halimbawa, itong mga gururango ng nangaraki, kasoring nakaisip, imposible iyan sa kaisipan na makatawo.
alagad arog kay Abraham kasi Sara, arog kay Zacarias kasi Elizabeth, gabus iyan mga ehemplo kang gururango ng nangaraki, si Joaquin Santa Ana, gabus iyan. Imposible sa kaisipan o paaging makatawo, alagad bako sa mahal na Diyos. Kaya faith can move mountains. Iyan ang gustong sabihon. Kaya ngunyan hinahagad sa tuya na lugod pa man dahil mawara sa tuya ang pagsarit. Tayo ini an mataw sa tuya ning posibilidad na itong gabos na elemento na sa tuyang napag-adalan mo niya na hapon mangyari para sa to personal niya itong kaugmahan, sirimang kaugmahan kang kagabsan. Okay? Thank you so much po, Mons Chris, sa maliwanag, very comprehensive. Dako lang po kaming naako doon ngunyan na pagkahapon. Sabi nga ni Kenny ni 044, talagang pirmi po ako nagalakaw maghiras na maski ang sakuyang paglaba, pigbupundo ko muna para po makadangog kay Mons Chris. Wow. Yaon ang biyaya ng mahal na Diyos. Tama. Tsaka ang paglaba, pwede ipagpadago sa aga. Pero ining lakaw maghiras kada Biyernes lang po ini kay dako laon man po na bagay na pigatawan po nino kami ning oras. Hello muna kay Imelda Reloncillo narito and si Cecilia Dado as in sa iba pa po. Okay, si Pedro Bitangcourt, good afternoon daw po. And si Loretta Vista Baron, hello po, nagdadamog po kami na mag-agom sa radyo. Thank you so much po, and hello man po kay Mrs. mo po, Mr. Loreto Baron. Thank you so much po. And si Madam Cecilia. Okay, si Ostonan Mark, good afternoon, nakaantabay man po kami ngunyan sa programa mo po, Ate Jen, with Mons Chris, Ostonal Family. Sa mga taga-barangay Bitaano, hello po sa Indo. Salamat po sa pag-antabay. Okay, and si 811, sample daw tabi, kung pwede mag-sample da kita magkanta, Mons Chris. Sige, ipapaya ko na sa iyong partner. Ma-practice po muna kami ni Mons Chris, okay? Sige po. Mons, ano po ang sa imong mensahe sa to yung mga paraantabay? Go ahead po. Buot kong tapuson ang sa kuyang pagiras sa sarong pamibi. Diyos ning paglaom, danay mong sinisimbaganan sa mong mga pangangiipo sa buhay. Danay mong itaw sa mo si Jesus na sa mong kakanon sa roal daw, asin naripagtugot na kami makalingaw sa pagpasalamat sa imo, kang gabos na balaod na iwinawaras mo sa mo digdi sa kinaban. Kung tapos na sa mong pagbaklay digdi sa daga, kay raki kami na makamtan ang samuyang dapat padumanan na iyo ang buhay na daing kasagporan. Amen. Okay. Thank you so much po, Mons. Mag-ibahan po girari kita sa masunod na Biyernes, Oktubre 24. Wait lang, i-promote bago ko po pala malingawan, Mons Chris, giigwaning pigaapod na angkop program po dyan sa Santo Domingo Albay, and nagpapatabang sila na maipromote po, Mons Chris. Maringan inarumduman ko pa. Bago po kita mag-bye-bye. Okay, so sa aga, igwa pong East Cluster Angkop Global Walk 2025, Youth Fellowship po, ongoing registration po, umapon alauna ng pagkahapon, worship, welcome address, and testimonials kang mga natabangan po kayong Angkop Global Walk, and acknowledgement po sa gabos po na nagtaral pa, magkakaigwa man ng Zumba. And magkakaigwa po ning banal na misa na papanginotan ni Father Francis Binaya and ni Father Tony Pet Balyares, dyan po yan sa Santo Domingo Albay. So, ini po Mons Chris kompreso kang Couples for Christ and Singles for Christ. So, congratulations po sa Indo. And good luck to your activities. Okay, thank you so much po, Mons. Nakaibata po sa Lado Technical si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Martinez. Ako po si Johnny Matthew Balyaran. Asin ako si Monsignor Chris Bernarte Jr. Kami po may napaabot ng dakulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa inyong nahinanyong ang programang Lakaw Maghiras, Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes at sa lupang edisyon kan programang Lakaw
Maghiras, yearful, taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi. Digdig sa DZGB. Always number one. Always at your service. Ang leptospirosis